Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inda ibasa ti Ecclesiastes, Kapitulo 6, versikulo 7. Aramidan ti maysa a tao ti amin at trabaho na, tapno at dalaeng kanin na, ngem awan tulatta ti pakapnekan na. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Itakla nga nakalugan dito'y baro alugan mo, pare. Talaga kaya man nagmayat. Anyangay da ito'y pare. Laun ka di? Apay ko mga glunak nga, kat adamot pangkas ko. Agasamad nga minti oras ti panagtrabaho, pare. Tantani awanin ti inanam. Kaya't ko nga roda na sukatan. Nauma ka na dagos? Katuan. Katangan? Pakala ko mga iti paggatang ko dito'y lugan mo. Kaya't ko nasukatan iti baro. Na umag adagos. Manula nga bulan niya dakan niya. Sikagit di man. Nagbiit ka maumuma. Nasapa ka man na si Mangpet, lakay. Nakilugan nakman kini pare primo. Nakita na nga gurura iti lugan. Isungin lugan na kon. Isugayam day JJ bagbagan ni Mari Janet alugan da. Baro kanumet. Wain, barong hagpaiso. Ang kayat na kanuna sukatan. Anya, ay na, day ta kumparem. Saan amap-mapnek? Ay, madda kumamat kwartata. Gatangan ta jay lugan da. Ano matilugan? Mas importante amalpas ta day ti balay ta. Tani, ado pa'y tinasken a masukatan. Ay, sa bagay. Nalaka maumuma talaga day ta kumparem Patin sa iti misis na. Uy, tila ibagbagamat. Di ka man mamatpati iti chismis dita. Ay nalakay, adon ti nakangagak. Addan sa kano babae na, day ta primo. Talagamot nga min nga da babae na ni Primo. Si kamot, kaaruba yo, day ta ti ibagbagam. Talaga nga da. Kat, anyangay mo, ti ibagbaga ni Mari Janet. Ay na. Pasaray aga pa da. Oray no dakkel di balay da. Mangeg milakta ti panagapa da. Kanayon? Bon, Ay sus, anyamot dagitang agasawan. nukas jay ti asawam akas la armalay tingiwat na. Talaga ang mauma ka. Ada papanak. Pumanaw ka manan? Daytoy laang nga aldaw ti ipaay mo para kada kami kadagiti anak mo? Pumanaw ka? Kasano ajak mo uma? Day talang iwat mo timang mahig ko. Anya? Agsubliak no kay kayat ko. San ka nga agsobsoble? Ijay ka na yan ti babaeng! Ipaunat ko daytoy buok ko samanta. Ay na, idi last week, kinulot ko ti hair mo. Ita, ipaunat mo manen. Ano ka ba? Kasla saan kon abagay ti kulot. Apay manan anak ko nam dayta. Sa anak matlat na ngamin anapintas kin nila kay ko. Anya? Apapaan nakakanayon? Sa anak sa ngamin anapintas iti matang na. Anya ngamin ayan, ti pagapapaan nyo? Addan sa ngamin babae na. Os! Nakita? Saan? Ngumariknak dayta. Oh, anya nga rod ita ti aramidam dito parlor ko. Unatam nga rod daytoy buok ko. Tapno na pintasak. Okay. Flang adi? Ne, Janet, new look ka Bagay ko kadi. Awan, bagay mo. Apaya, kasla nag-dry mo day ta buok mo. Iberbero ko ngamin ti bagay ko. Apay ayang amin adi ka agtal na. Anya ti kayat mo mapasamak di ta buok mo. Kayat ko ti agpapintas para kinilakay ko. Ay na, no talaga nga ayatan na ka, saanan ang masapul nga agpapintas ka. Napintas kan para kenkwana. Saan a kontento nilakay ko kanya? Agbirok pay laang iti sabali. Anya? Naka-for-sale manan day tulugan. Gumata nga kiti baro. Lugan latta ka din ti pangigagatangam iti kwartam. Iso nga rod ti kayat ko. Naalamon ti kayat mo. Ita, kayat mo manan ti sabali.
Addakan diti opisina yo. Bumabakan. Bumabakan! Di nakita ni ti kasta. Bumabakan! Anya ti panag ko ng bakit? Mayat ka dimot lang dahil ti balay nga ipapaaramit ta? Gusto da ito yan. Saan ang masapul ti dakkel unay abalay? Wen, bakit? Tinapatag, agkakadwa tayo kadagiti bing. Uray ba si ti sweldo? Ano, saan? Katuan ano mga iti dakkel asweldo, no di mo mat-ammo ti pangigas-gastusam. Awanan kay tibayin! Anya ka diti mapaspasamagkan ka? Agdamag ka pailaang! Nabasak iti cellphone mo, ti text kan ka ti babaeng! Anya? Pumanaw kan ditoy! Pumanaw kan! Di! Agtalaga ko na! Di ka gibong iti pinggan! Nanginata kita! Awan bibiyang mo! Apay! Siyak matigim matang ka na kita! Awan pulos pinundar mo dito'y balay! Tangamen! Day talalugan ti paggasgastusam kan ta babaeng! Nagapamanen dagiti kaarubak nga gasawa. Dapre mo kan Janet? Ay, wan. Ado manen tinabuong da agamit da. Unay mo't daytan. Among kadino anya ti pagapapaan da? Anya, Ay, di pa nagbababae ni Primo. apay, napanagnakan na ka din? Nabasanan sa kano di cellphone ni Primo. Natiliwan nga rudan no kasta. Jak amo. Tarabi iapimanaw ni Primo. Aging ga ita, saan pa'y nagaw-awit iji balayda? Hello, Madam Beautiful. Sika, ti umuna a customer ko ita. Umayak agpapukis. Sigurado ka? Wan, kan kulayam da iti buok ko Aguray ka man, girl. Mapirdin ta buok mo, no kulayan tamanen. Agbayad akmat. Ay na, saan lang mo't abayan, tinapatag ka na kami a beautician. Di memot kaya ta mapirdi, ati buok yo? No di mo kayat, mangbiro kak iti sabali a beautician. Ay, okray ka. Anya ti mapaspasama kan ka aya. Pag inanaamot, aday ta buok mo. Maparigat mo't Kayat ko nga rod ti pumintas, tani insukat na kon nila kay ko. Saan mo apagdiskitaran day ta buok mo, girl? No di mo kaya't nga agkalbo ka. Oh, Mare, sumrag ka Sa anak nga agbayag, mare. Umunag ka nga rod, tagsarita ta. Awan lang amin ti pangibagak iti sakit tinakam ko. Ala, agtugaw ka. Pasensya ka ni tibalay mi Nadagsan sa unay ti parikot mo Ni kumparem. Ay, Talaga nga da babae na. napanagnakam ka din. Hindi pa'y amarikrik na. Amom, ado ti agasawa nga agsisina, gapo iti panagbababa iti asawa da. Diyak ka mo no anya pa'y tibirukan na kanya. Sa anak matalo siyang napintasak pa'y matiti panagkunak. Mare, amom, saan laan nga iti lang nga amauma ti mister? Anya nga'y kum... Amangan mo't no maumuman iti kanayon na panagungungot mo kan kuana. Isumot ngamin, kasano ang diyak apaan. Kat agaramid mat ti diyak kayat. Balbaliwam nga minday nga ugalin, Mare. Saan pa'y anaudi ti amin? Tap na maisalbar mo ti relasyon nyo. Oh, anya nga pare. At ka din gumatang dito ilugan mo? Ay, awan pa nga rod pare. Ay, ang mga nadamam mong pare. Bayan pare. At dagdamag. Ibagak nga umay da kabirukan. Apay nga ta pare. No natagi kwa mo ti tartari gagayam. Kayat mo pa ilaang di mas napimpintas manen. Kasta ti tao pare. Aging ga di mo maapresyar. Noan niya ti addaken ka. Talaga saan ka makontento. Ay, pare. Kanayon nga da kurang. No saan ka makontento itibiyag mo pare. Ay, tinarigat. Pasensya kan lakay.
Natenglaang day ito insaganak asidaan tayo ita. May mayat kit di Ang mga numaumuma kamutan. Ay saan? Nairuwama ko ni Tikastoy. Amom lakay. Imay ni Mari Janet dito'y balay. Anya ti may nimbaga? Di problema daang nga agasawa. Addan sa kano babae ni Primo. Ay, day akong parek. Sana makontento iti biyag. Day tamad ti amok. Kita am ka barbarwalugan na. Kayat namanin nga ila ko. Ti kayat na, jay mas nangingina ken napinpintas ka no alugan. Nagkapamanan. Di talay. Nabartak ka. Kaya't ko lang iliw-liwag ti sakit tinagam ko dito balay. Si kakadila ang tagsaksakit tinakam na. Ad-apay kanyak, Primo. Dagito yung aramidam kanyak. Panagkunam, saan nga agsakit tinakam ko? Naumakon! Kumarkaro ka nun ti sitwasyon ti relasyon da Primo kan Janet. Ha? Taapay. Ay, saan ka nun nga agaw-awit iji balayda ni Primo? Anyamot daytan. Iso nga inal daw nga agsangsangit ni Janet. Kaasimot nga rod Talagan saan nauman ni Primo kenkwana. Dayta itan ti ayan tirigat na. Kat sabalin sa itan ti pagaw-awidan ni Primo. Sigurado dayta Ti kasi dita, dagiti anak da. Marilea. Pare Tomas. Anta kayo, mate. Ni Mare ngay, pare. Ay, umunag kayo pa ya. Janet! Adda bisitam! Pare, umay da kayo kumaawisan. Sa dino, pare? Intay maki-Bible study. Asidig lang, met. Ni, da kayo matgayam, kumare. Pare. Mapantayo man maki-Bible study. Mabit lang ang dayjay. Ako, mare. Sikamat, pare. Italay nga awisan ka, ngam agkadkad kan. Mapantayo kid din. Api nga inikat mo dyan nakasurat a for sale dito ilugan mo. Saan kun nga ila ko? Ni, kunak man no kayat mo tibaro. Saan ko na kaya tanyaman ang material a banag? Janet, ti kayat ko, kat ti pamilya. Da kayo a pamilya. Sika, kandagitan nakta. Primo, Pakawanan nakadagiti amin ang nagkurkurangak ken basbasol ko. Amok, adu dagiti nagkurangak, bagat? Iso a pakawanan na. Primo. Rumbang laeng ama kontento ka, iti addaken ka. Tano awan, ti panakapnag mo, agraman pamilyam, mairaman ang mga apektaran. Papagayam, ditan, tinagipusan, ti may sapay, apakasaritaan. Anay tampok, diti programa tayo. Dala, kinapudno, Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panantarabay na imbag nga oras kada kayo amin.